ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯁꯥꯒꯔ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯍꯤ 19 ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯝꯍꯧꯗꯕꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯀꯅꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯍꯩꯕꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯟ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯐꯅ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯝꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯍꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯟꯕꯤꯈꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 19 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯃꯄꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯍꯥꯞꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯀꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯍꯜꯂꯦ
Adubu maza ibemadi phangba kauba laikhidre. Maharani di masa mangkhiba asida kaptuna ta lairamme. Maza ibemagi manai asanbi laijasu mathwai yamna nungaijaramde. Aduga wafam amana khambana di maza ibemabu matam pumbada nungsidabagi maong matau utkhiba oibana laijana di maza ibemana mafam khangdana mangkhiba asida khambagi mathakta singnaba phawramme. Mahakna ningthau poiregi mafamda chatuna asumna hairamme. Iningthau nanai aihak wafam amatang haijageba. Laija karino isana haininglibabu karino isa lingjal na mangkhibagi maramda langla langjen khangba leibra hayu sengna hayu. Iningthau nanai aihak asengba wafamdi khangjade. Adubu ibung khambaga maza ibemaga makhoi anisi handak nongmanini asida isaw sawnabagi maong matau kharadi aina uba phangjaki. Aduna ibung khambada maza ibemana mangkhibagi maramda khara hanghanjaningi. Phare phare hai nakhoi kana kana lei yamna thuna chatlu khambado amukta kauruso. Tinthade lanmi amana khambabu kauruduna mahak laklamme. Poireina amuk tapna mangonda masanupi mangkhibagi matangda kari kari khangba leibage haina hanglamme. Matam asida khambana hairamme. Iningthau maza ibemana mangkhigadaba nongma watlingaigi ahing aduda aina maza ibemabu sagol sangdagi lona chenkhige tawramba thengnakhibani. Matam aduda aina mahakpu khara ngangsei tawduna konungda amuk changhankhibani. Masigi matung tarakpadadi aisu iyumda adumak hanjare. Aina khalubana maza ibemasu wakhal tana adumak konungda changkhrabanina karisu asoi angam thoklam laroi haiduna khalubani. Aduna wafamse mangjaunana iningthauda paw haija haudre. Adubu ibung khamba nahakna haribu wafam adu kanana thajagadoribano. Maza ibemaga ibungadi matam supada saunadunata khanadunata leibani. Aduna ibungi wafamdo thajaba ngamde aihakti. Laijagi wafamdu poireina thattuna hairamme. Ibema laija toklo khambagi wafamse aina thajai. Mahakna kaidongnungda phattaba thabak tawroi. Masidagi laijadu maza ibemagi khanbada mathwai nungaitana konunggi laikolda tuminna phamduna leiramme. Matam asida khambana laijagi manakta changsilaktuna hairamme. Laija ai nahak kawari amatang sananingi. Laija ihai hainadana kariwa oirabano haina hangi. Masidagi mahakna laijana mangonda singnaribadu singnaganu mahakna maza ibema mangkhiba asida karisu tawkhiba leite. Mana masinda pangang ngangjabagi wani lingjelbu maga pokminaba masalmakni haina khalibani. Aduna makhoi ani sanglaga maza ibemabu punna thiminasi haina hairamme. Laijasu mahakki wafamdu thajaraduna makhoi ani punna maza ibemabu thivada yaramme. Laijasu mahakki wafamdu thajaraduna makhoi ani punna maza ibemabu thivada yaramme. Masidagi makhoi anina konunggi thabak subising aduda maza ibemana mangkhiba numit aduda makhoina kari kari uhouba leibage kadaida sakhiba uhobage haina hanglamme. Manai nupi ayambana thoidokpa maza ibemagi maong matau aduda ahongba amata ukhide haina hairaklamme. Adubu yamna ahal oirabi manai nupi amana ahingki matamda mahakna maza ibemabu yamna irang langna mathoi nungaitabagum ukhi. Aduga mahak konunggi mathak ithang thangba lairik mayam ama thamliba ka asomda changkhiba ui haina hairaklamme. Tinthade makhoi animak konunggi mathak ithang thangba ka aduda sanglamme. Mafam aduda hanadagi lairik khara saikhaiduna leiramba makhoi anina thengnaramme. Lairik singadu khungatuna kari kari yaubage haina yenglamme. Adubu thoidokpa karisu phanglamde. Kona thangda makhoi anina lairik mayam adugi marakta chithi amakhak leiramba thengnaramme. Chithi adu yengluba matamdadi maza ibema masamakna laijada iramba chithi amakhak oiramki. Waroldi asini thaina matam amada lingjelbu pokpa mapaningthau aduga tamthiraba lainupi amaga
wasaknakiba ama lei. Wasak adu ngaknanaba mahakki thawai asi lai phatabi aduda kathoknabagidamak mahak konung asi thadokduna chatle. Karigumba mahakna lai nupi phatabi adugi manakta chatrabadi mapabung ningthaugi thawai asi manglagani haina iramki. Pau asi hek khanglakbaga makhoi anina ningthaugi manakta thuna laktuna sithi adu yenghalammi. Masidagi ningthau poirei amadi maharani du kapthoraklammi. Matamasida ningthauna hairakki. Oh, ipagi lingzel ahing aduda nama maharaniga aigana kaptona wari sanakhibadu isana taramlaba oireko. Adubu haujiksu matam lairi isagi thawai mangbadi yaro. Ipagi thawai se lawanduna isabu kandaba yade. Matamasida khambana hairammi. Iningthau tawriba mayam asibu karino haibado aikhoi wakhal taba ngamdre. Manungda phumduna lairiba wari se karino haibado amukta haibiyo. Hairage nakhoi munna taro. Matamamada sahi kuirabagi mamangda yamna matik magul laiba khutkan panganba laibak amana aikhoi ki laibak asida lan taraklamme. Asumna haiduna wari liba haurakki. Wari di asini. Lan asum suknarakpada poiregi lami ayamba mathwai thakre. Makhoi gi laibak asi haujik maithiba yana lairaklaba asida senapatina hairaklamme. Iningthau haujikmak maharani bu puduna laibak asi thadoktuna chatpikhro. Aduga thangnaba laibakki ningthaudagi mateng nibiru. Mahakki mateng yaudrabadi aikhoi gi laibaksi kanba oithoklaroi. Senapati madu aihak yaba ngamloi. Aina aigi laibak praja miyambu hundoklamlaga kamdongna chatkadoribano. Aina hingliba makhaidi nakhoibu kannaba hotnagani. Iningthau adumna haibigano. Iningthongna hingliba makhai aikhoigi afaba oigadoribani. Iningthongna hek leitabaga laibak asi loirabani. Aduna nanai aikhoina haijiribase amukta yabiyo. Ningthau poiresu wakhal munna khanduna atopa lambi amata udravada laimarem bibu puduna thangnaba lam tamna laklamme. Asum lakpana asukpo umang ama phauraklamme. Matamasida khanghaudana yamna akanba nonglei nungsit ama tawraklamme. Akanba nungsit aduna maikei khangdana humduna pukhibada makhoi ani mafam khangdana puduna laklamme. Makhoina wakhal tarakpadadi yamna tamthirabi hingsabi amakhak makhoigi mamangda leptuna leiramme. Ningthau poireina khonjel niktuna hairamme. Nahak kanano? Haha, kigano ningthau. Aihak nani umang aduda nonglei nungsit tawhanduna nakhoibu purakhibado. Ha, nahak nadi karigidamak aikhoibu mafam asida purakliba. Haige munna taw ningthau. Nangnabu pamlabadi aigi sakti sizinaduna nangi laibakpu khudum chansilakliba atopa laibakki ningthau amadi lanmi pumnamak mitna kupada aina hatpa ngamne. Aduga madugi mamal oina nahakna aingonda nangi ihan hana phangjagadabi nasanupi adu sahi 19 subaga mahakbu aigi ifamda sinaba taido. Adumna tawdrabadi aina nahakki thawai laugadoribani. Wafam asi tabada ahanbadadi ningthau poireina yaramde. Mahakna magi masanupi adu kaidonungda hingsabi asida piroi haina hairamme. Adubu hingsabi asina karigumba mahakna hairibu wafam asi yadrabadi haujikmak mahakki laibak praja pumnamak akanba nonglei nungsit tawhanduna hatkani haina hairamme. Upai leitraba ningthau poireina mahakki laibak praja miyam adubu kannanaba hotnabada hingsabi adugi wafam adu yaramme. Asumna ningthau poireina wari liba loiraduna hairaklamme. Masini wari haibabu isasa. Aina khalubana isa lingjelbu laibak asigi mapi mapa oiraba matungda aina oina hingsabi adugi manakta chatlage haina khalubani. Adubu wari pumnamak mahakna khangkhibana mahakna konungsi thadokduna mapa aigi thawai kannabani haiduna chatkre. Khambana amuk hairamme. Iningthau
ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯎꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗු ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯍꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯔꯥ ꯂꯨꯄꯥꯔꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯅꯪꯅ ꯏꯜꯂꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ 19 ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯛꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
Karigino, Nangna Madu Hanglibadi. Mado, Satkre. Ha, Satkre Haiba. Karigi Satkriba. Mahakna Lakliba Asibu, Maza Ibi Maga, Luhongna Bagi, Lakpana Tabrane. Mani, Adubu, Ningtau Aduna Haivada, Ayakse, Mana Pamba Watli, Haidana, Haidami, Aduga Satkre. Asi Haidam Laga, Mahak, Konungda Sankre, Ngasi, Maza Ibi Mana, Maram Isa Sadana Saurakpa, Aduga, Mahaki Mid Aduda, Ingang Nangsin Bagum, Taukiba Matausing Aduda, Laizagi Tamoida, Maza Ibima Asi, Karigumba Karadi, Tauri Haiba Kanglamme. Mahaki Wakalna, Maza Ibimasi, Karigumba Sakti Natragana, Lai Patabagumbana, Magi Masada, Sangba Mali, Haina Kalamme. Numid Asigi Numidangni, Maza Ibima Lingzilgi Ka Asiga, Laijana Ladiba Ka Asiga, Tangnana Lay. Ahingi Matam Aduda, Laijana, Mahaki Pamungda, Hiptuna Ladingai, Maza Ibimagi Kadagi, Makol Ama, Tarak Lamme. Makol tu Hek Tarak Pamatamda, Yamna Tuna, Laijasu, Maza Ibimagi Kada, Sangduna Yenglubadadi, Maza Ibimadi, Magi Kada Lairamdre. Masidaki Mahakna, Tongnau Aduda, Yengluba Matamda, Maza Ibimadu, Kana Kangandana, Konungdagi Sentokiba, Uramme, Adubu, Mahakna Wapam Asigi Matangda, Kana Amatada, Haiduk Lamde. Mahakna Pamlibadi, Maza Ibimana Tauribasi, Mahakna, Lona Kangdokpa Pamlamme. Asumna, Nungti Numit Kudingi, Maza Ibimadu, Ahingi Matamda, Lona, Konungdagi Sentoklamme, Aduga no Ngandringai, Amuk Halaktuna, Karisu Taudaba Saraga, Adumak Lay. Adubu, Mahaki Arunba Pumnamak, Kangliba Uriba, Laijanadi, Maza Ibimana, Ahing Kuding, Satlibadu, Kadaidono Haiba, Kangdok Ninglamme. Masigi Sumatakta, Maza Ibimana, Mahakpo Yengba Lakpa, Rajkumar Natraga, Atopa Laibaki Ningthausingbu, Mathang Mahaki Mitrangi Lik Adu Sokhanduna, Atang Panung Masa Ama Onthok Anduna, Mahaki Lik Adugi, Laiting Ohenduna, Thamlamme. Asumna, Maza Ibimana, Punna, Rajkumar Amadi, Ningthau Tarataruk, Atang Banung, Oina Olan Kiramme. Asomdana Kamdauri, Laijana, Maza Ibimana Tauriba, Tabak Pumnamag, Kangduk Nanaba Hotnavada, Mahak Matomtana, Tabak Asi, Pangtok Padi Ngamloi, Haiba Kangjabana, Mahakna Kambagi Mateng, Lauraki Haina, Kalamme. Asumna Mahak, Kambagi Mayumda, Laklamme. Aduga Warol Pumnamag, Haiduna, Kangalamme. Kambanasu, Laizaki Mateng, Pangba Yaraduna, Makoi Ani, Konungda Amuk, Halaklamme. Numit Adugi Numidangni, Laiza Amadi Kamba, Makoi Ani, Mitkup Amata Pauba, Tumtadana, Lingzelna, Konungdagi Tokibadu, Ngaiduna Lairamme. Tanja Asimaktada, Maza Ibima Lingzelgi Kadagi, Makol Ama Tarakpadagi, Makoi Animag, Yamna Tuna, Mahakika Aduda, Sangsilamme. Adubu, Maza Ibimadi, Mahaki Tongnauddagi, Tokibana Halamle. Masidagi Makoi Anisu, Lona, Mahaki Matung Inaduna, Asum Lakpa Asida, Umang Amada, Tonglamme. Maza Ibimana, Apikpa Kangpoksang Amagi Manungda, Sangduna, Ahal Oirabi Hanubi Amaga, Waris Hanaduna, Lairamba, Makoi Anina Uramme. Hanubi Aduna, Hairamme. Maza Ibima, Hauzik, Mioi Ani Kaktamag Ngaire. Nahakna, Ningthau Ani Kakpu, Aina Haiki Bagumna, Atang Banung Olanduna, Nangilik Asigi Laiting, Oina Hapsillo. Abok, Aibu Ngakpiu, Aina Maram Oiraga, Mara Lejitaba, Aibu Lohongnabagidamag, Yengba Lakiba, Makoi Nupa, Tarataruki Tawaidi, Aina Laukre. Adubu Ai, Pataba Tabakse, Makata na Tauba, Ngamlaro. Aina Aigi Pazaba Saktam Asibu, Matam Supagi Oina, Manghanba Pamkidabana, Pataba Tabakse, Abhapata, Karimata Kantaruba Taudana, Pangtokibani. Adubu Aihak, Tamoi Pandaba, Sa Amadinate. Tabakase, Makata na Pangtokpa, Ngamlaroida. Matamasida, Hanubi Aduna, Yamna Kana Noktuna, Hairamme. Hauzik Madugi Matam Henkre, Nangna Kongpam Asi, Amuk Handokpa Yararoi. Hauzik Nahakna, Makata na Tabak Asi, Taudrabadi, Nangi Ngaksamda Siriba, Lik Aduna, Nangi Tawai Oina, Lauragani. Nangbusu, Atang Banung Ama, Soidana, Lik Asina, Olalakadauribani. Duna Nahak, Tabak Asi, Makata na Tauge Haibra, Natragana, Nangi Tawaidu, Mangzarake Haibra. Maza Ibima Lingzel, Upai Leitabana,
ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕу ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯒ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 19ꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ," ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ 1000 ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ-ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯟ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
umangda sa tanba satlamme. Umang aduda ningthau masa aduna saji amakhak uramme. Sajidu mahakna kapnaba hotnabada mahak manai ataidagi lambi adu tokhai khiramme. Saji tanaraga asum lakpa matamda mamai thangda ningthau masa nupa aduna masa mau phaba wang chawba nupa amakhak thengnaramme. Nupa aduna ningthau masa aduda hairaklamme. Ai nahak puthivada mafam kayada yorurabani. Asi hairaga nupa aduna ningthau masa nupa adu puraga laklamme. Asum lakpana makhoi mitrangi mataugum konung amada sanglaklamme. Konung aduda makhoi asa athak kaya saminaramme. Tasengna wang chawba misak adu mafam adugi ningthau oiramki. Mahakna ningthau masa nupa aduda hairamme. Aigi isanupi ahum lay. Ngasi numidang asi nahakna isanupi ahalbu ngak senduna laigadabani. Tumba sangkhiba matamdagi hayeng ayuk nongalakpa matam phauba senagadabani. Aduga amana pungsing khudingi kangsi khinglakani. Matam aduda aina laklaga nangbu kaurakani. Karigumba nahakna khumlaktaba thoklabadi nongalaga nahakpu hatkadawribani. Aduga karigumba nahakna khumlakpa thoklabadi isanupi nangonda thajagani. Matungda hainakhibagi matung inna numidang tumnaba matam oirakladuna magi kada tumba sangna khirammi. Ningthau masanupa adusu lamdugi ningthau masanupi ahal adu senanabagidamak mahaki kada sangkhirammi. Mahakna ka aduda hek sanglakpa matamda ningthau masanupi adugi ka adugi manungda nungna saba murti amakhak leiba ui. Ningthau masanupi ahal aduna mahakpu sangba lakliba pakhangdu ubada nungsiba phaurammi. Aduna mahakna magi nungi murti aduda hairammi. He nungi murti pung khudingi aigi ipana laklaga nupa asibu kaurakani. Matam aduda nupa asigi mahut nahakna khumbiyu. Angakpagi matongni maduda nungi murti aduna hoi haibagi maongda mangak nomlaklammi. Asumna ahing aduma ningthau masanupa adudi sa tanba satlubagi waga wabane tumthakhirammi. Nong ngalaga lam adugi ningthaudu laklaga ningthau masanupa aduda hairammi. He nupa nahak aina haikibadu phajana tawkhre. Adubu aigi isanupidu nangonda piba yadre. Aigi isanupi yaimadu ngasigi numidang asimaga senagadabani. Ngarangi mataugum pung khudingi aina lakani. Aina kaurakpa matamda nahak kumlakkadabani. Kumlaktabadi nahak hatkadawribani. Hairiba numit adugi numidang yauraklavada ningthau masanupa adu lamdugi ningthau adugi masanupi yaimagi kada sanglammi. Ningthau masanupi yaima aduna ningthau masanupa adu uba matamda nungsiba phauraduna mahakna magi kada lairiba nungi murti aduda hairammi. He nungi murti pung khudingi aigi ipana laklaga nupa asibu kaurakani. Matam aduda nupa asiki mahut nahakna khumbiyu. Adudagidi ningthau masa adusu ningthau masanupi yaima aduna magi pothanaba thariba phamung aduda sanglo hairammi. Asumna numit adumasu ningthauna kaurakpa khuding murti aduna khumlammi. Nong ngalaga lamdugi ningthau aduna ningthau masanupa aduda hairammi. Nupa nahak aina haibadu ningthina pangthokre. Adubu masinadi isanupi piba yadre. Ngasi ahing simaga isanupi atonbidu hanagum senagadabani. Aduga aina kaurakpa khuding khumlaktrabadi nahak kudong thigani hairammi. Asumna numidang adumasu masanupi atombina lairiba ka aduda masanupi atombidu senanabagidamak sanghalammi. Ningthau masanupi atombidudi masak aduki matik phajarammi. Aduna ningthau masanupa adu nupiduki masak ubada pungsum hek sumatkhirammi. Aduga ningthau masanupi maza ibima atonbi adusu nupadu ubada ngaukhirammi. Maza ibima atombigi tumpham ka adudasu nungi murti amakhak lairammi. Nungi murti aduda maza ibima aduna mamangda masesingna haibagomna mahaksu mapa ningthauna kaurakpada khumnanaba hairammi. Ahing aduma haukhre
Nong ngalaga lamdugi ningthau aduna ningthau masanupa aduda hairamme. Nupa masina isanupi phangnabagi matik saba oidri. Asom nakanda lairiba sauraba umang asi hayeng ayuk anganbadagi hauraga yasanglakpa matam phawbagi manungda loinamak kokthokadabani. Madu natrabadi isanupi piroi. Asumna hairaga ningthau masanupa aduda liklina saba singjang amaga atopa liklina saba khulai ani amaga piramme. Mathangi ayukta ningthau masanupa adu umang tamna laklamme. Aduga likligi singjangdu pairaga u adu yanba hauramme. Adubu onthokpagi matawni. Singjang adu matek kaya marum thokna kairamme. Atopa khulai anidusu likligi oibana loinamak kaikhre. Upai leitraba ningthau masanupa adu siragani khaladuna kappanatana pambai karimata hek lairamde. Asomda numit yungba matam oiraklabada lam adugi ningthau aduna masanupi ahumda umangda satkhiba nupa adugi sananaba khara thiluso haina hairamme. Maduda masanupi ahal amasung yaima adudi talli satpa ngammoi haina hairamme. Mase anina yadraba aduda maza ibema atonbi aduna umangda satkhiba nupa adugidamak sana thaknanaba thinba satlamme. Umang yorabada ningthau masanupa adu kappagi matawgum lairamba aduda maza ibimana kari tawrabage sanabasi hana sathokpiro hairamme. Ningthau masanupa aduna khumlaklamme. Natte aidi siragadabani. Masida aina amuk ahaw athum sarubagi kari kanagadawribano. Maduda maza ibima atonbiduna mamai thangda themlaga ningthau masanupa adubu sanabadu pijaramme. Saba loiraga masam hatpiraduna ngaihak potha halamme. Adumna makokta masam hatpiba nanbiba aduda ningthau masanupa adu sumbagum thokre. Ikhang khangawdana mahak tumthakiramme. Ningthau masanupa adu tumthakre khanglabada maza ibima atonbi aduna mahakna pairakliba rumal masetu puthoklamme. Aduga laimaida tingthuklaga thamme. Khubak ahumlak khuraga hairaklamme. He laibaki lanmising aigi mateng panglaro. Nakhoi aigi inakta laklaro. Matamaduda kudakta mitrangi matawgum laibakna saba sinmi kaya marum thoraklamme. Aduga makhoising aduda umangdu yasanglakpa matam phawbagi manungda kokthok pinanaba haijaramme. Ningthau masanupa adudi thawai wana tumkhiba aduna numit tasilakpa matamda mitkap thoraklamme. Mahakna mitkap thorakpa matamdadi umangdu sit nana koklamba ure. Maduda mahak yamna harawramme. Yasanglakpa matam aduda lamdugi ningthau adusu laklamme. Aduga ningthau masanupa aduda hairamme. Nupa nahak aina haikibadu fazana pangthokle. Adubu sanging amaga suwatli. Aigi konungi nakandagi khara chatlaga nga yokpa pukri asauba amakhak laibani. Hariba pukri aduda lairiba lekhom lainang mayam adu sit nana sengdokadabani. Isingtu taru tanan hangadabani. Mathangi numit yawraklabada lamdugi ningthau aduna ningthau masanupa aduda liklina saba laibak kotnanaba khulai amakhak piramme. Aduga maduna sengdokluro hairamme. Ningthau masanupa adu khulaidu puraga nga yokpa pukri adu sengdokpa laklamme. Adubu awabani. Mahakna likligi khulai aduna laikhomdu amuktang kotpada khulai adudi tekthokre. Mahak handaksu upai leitre. Sirani khanduna mathwai yamna nungaitana tuminna phamduna mangduna lei. Numit yungba matam oiraklabada lamdugi ningthau aduna masanupising aduda pukri sengliba nupa adugi sana thaknaba thiluso haina hairamme. Maza ibema atonbina sanaba puraga ningthau masanupa adugi manakta laklamme. Ningthau masanupa adugi matau ubada pumnamak khangladuna maza ibemana themlaga ningthau masa adubu sanabadu pijaramme. Aduga saba loiraga mamang matawgum masam hatpiraga potha halamme. Ngaihak lairagadi ningthau masanupa adu tumthakre. Mahakna hek tumthakhibaga maza ibemana mahakki rumal adu puthoklaga laimaida tingthoklamme. Aduga khubak ahumlak khuraga mamangi matawgum
ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯨꯝ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3ꯂꯛ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯅ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯣ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯟꯗꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ
ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕ, ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯡ ꯐꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ, ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯩꯖꯨꯒꯥ 3ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤꯕ, ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯕꯪꯅꯔꯒ ꯐꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ
ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯖꯥꯠ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯧ ꯑꯐꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯕꯣꯔꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯩꯖꯨꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯨꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈꯤꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯜꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯨꯒꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯛꯆꯒꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯜꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ?
Tanja aduda nongsu nganthorакpa matam oirabana maja ibima adu khonglei thuna adumak hankhre ngaihak leiragadi ningthau masa adu haukiba wari pumnamak ningsinglaklavada mahakna magi nungsijabi maja ibimabu thamlamba mafam aduda amuk yangna laklamme mafam du yorakpa matamdadi maja ibimadi leiramdre manak aduaida leiba yum amada thabak tawduna pukri mayada leiba uramme maja ibimabu hek ubaga ningthau masadu prap sangsilli mahaki thokiba wari pumnamak tamlamme haujikti mahak loina ningsinglakle aibu sauraganu ai tasengna nangonda lale chalasi haiduna maja ibima atonbidu konungda puraklamme konung yorabada maja ibima aduna magi haijuga adugi matengna mahakna aibu ningsinglakpa asida mateng pangkhibani haina hairamme matamaduda ningthau masanupa aduna magi haukiba wari adu maga haina singnaramba nupi adudasu loina tamlamme aduga loinana nahak aigi marup mantri masa asiga lohongbasi yarabra haina hange matamaduda ningthau masanupa aduna lona haijuga adu magi marup mantri masa aduda piraga thugai halamme khudakta haijuga adu khwaidagi phajaraba phijol ama onkhiramme phijoldu ningthau masaga hana haina singnakhiba nupi aduda mantri masa aduna pihalamme mantri masa adusu sakta suda wata padaba masa mau phaba misak ama oibana nupi aduna harauna yaramme matau asum tongna ningthau masa amasung mantri masa adu nongmatada punna lohongki wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo